Minister Frederick Ngobe Gume okuza kugamba ebi no bakuru barwanya amahembe sacco okore kukwera ricero mu rukiko rwo kuhendera umwaka nguhine bamemba babanyagire miliyoni 500. When you get this money, you have your work plan. Please pay it in bank back in time, because you are going to create a problem for the sacco. Ando nango kutugire kushanga twashanga ngo sacco ze nyingi zona zirino zigenda nizicumbagira aha abantu kutware sente bakanga kushashurira ombwire zikagaruka zikakora emirimo yazo bakamabazo bana bazenda bakazitunga ombwire. Omwaka gw'ebyesente guhwire rwanya amahembe sacco ekakora amagoba ga miliyoni 411 kandi omwaka oguno batebereza okukora amagoba ga miliyoni 538. Mago guhire tukabanjurira ngo teka ngoko mago guhire musakora amagoba ga miliyoni 333 n'emitwaro 309 na 382 konkaho tukahirwa twakora n'amani twabe tuplaningira 333 twarengaho twayogaho twazarebe ni 11 mwe muzo tukozere kandi esente zituguye guze no cyo kasha turakangu.2 so noreba ngo esente zituguze almost zera kwingana naki esitubice omunindeba mu leaders abandi abasakoze zindi omurango kunko batera nka delegates nka leaders. Let us build our own circles in Mbarara district. Bamwe hari bamemba ba sacco eji nabagamba ngo hati obusako yabehereze ko yombekere cyombeko eco kukoramo baza kutamwa amani mpaka ehindukire banka. Itugarwanya mbesako ninjireba omisho omyaka nka 15 kwa yahindukire kamasho banka aho ko eco kubanza branches zite zituyine branches ina kandi zona za performing aje nuko harimo challenges zikugenda zikabamo kombeke kizimbe cyatwa affectingamu konka tukantu cetenga uko turigo mu makageitu kandi kizimbe cyo nshomurembe. Rwanya amahembe sacco ekitebe cyaye kikorane kishango mu rubwizo bwero muri Mbarara kandi n'amatajana ahabwa TV West ndi area Saritugusa.